gawin to eh. Ay, kotsa. Ngayon, bihira ko kasi gawin to eh. Oh. Tapos, Kulang yata. una. Ay, yap, yap. Pangalan. Yap, yap. Yap. Oy, kulit! Uy. Yap, tawagin mo. Kulit, halika. Ah, ito pa isa. Nakakatakot eh. Di ba may tinga ka? Ayan, pantinga daw. Lost. Tingnan lang. Pantinga lang pala. Daya mo. Oh. Bakit ba yan? Yap. May Brian sa loob. May karayom yan.